khnawi tongnai joto takhuk tei bukhuk songno hambai sing jotono samung paileya janija samung bai belaino busy sini kwbangma bial tongui mano kwbangma problem tongui mano dukhu kosto tongui mano kwbangma samung hamya bai samung tei ningmung hamya bai gdalui lengui tongui mano haifano o jorao norokni bagui kotoma kaham kaisa tubui phaio je kotoma kaham norokno khakchang ri suknai je kotoma kaham paiflaya langma ri suknai khanawi na jadi khajni takhuk tei bukhuk song tamni hinba khana leri thangi mano jorale kebono nasingya tini tongkhe khana kwrui kathang tongsani khnawi naijadi ning mathangja kade mol burum burum ning boro tonginai nini langmao tei bisik jora tongkho thimung atkasa tei wansuk jaiga jorao phaio ning saide man nini phola tei thiya tei nini basak thimani yagulo bo mol burum burum kathang tongnai ning jasa khaifano ayang masingo mol burum burum ni bagui tiar ma tongnai jora daktino pai tongo je kaitor nono snamkha bonono hamjago tei bonayo nono bobai toninani ning tongnani musungya de kaito nayo nini lai thangmani sayano nakarnani bagui tinini kirimani yakni phioknani bagui tei khanani thimungni yakni mathangnani bagui nono sumchoni phioknani bagui kaitor boni songdari sajlano barogiri kha tamni hinba kaitor sungsano asik hamjakmani bagui bini songdari sajlano rohorkha bini a sajlano poito khlaine borok bo komor yawi mathangjak phlai manna teikhe kaitor bono rohorkha wansugui ningseya prisethai o khobor kaham nini eba norokni thani khnatok jagya hai ma tongano haifano norok salsa phano pogoi manglak tei ning poito khlai phano khlaya phano aboni ni kathang tongthani tei thei thangmani yagulobo aboni probab tongroknai o khotoma kaham belaino kubui tamni hinba abo kaitoni phasingni kok bible katharni kok o khotoma kahamno poito khlainai khlaya abo nini thani ose phianing khna khaba bonono aboni bagui busthumnai ning tabukbo mathangjaya khohinke nini bagui morkeni ha kabang salthaya nini bagui horni kondol tei paiflaya satok jakmung nasingi tongo aroni kifli yoknani lama thopsa phano kuri tabukno kathang tongsoni wansugya khe khana leri thangi mano hinke o morke bahayong khana morke ongkha kaisa paiflaya horni gunduk aro kapmani bai sirikmani bai wahului kapmani bai kupulung aro paiflaya dukhu kosto manmani jaga aro lenglama tonglak sal hor khamui mang tongnai abono tewaisa thimani jaga elambako sijak tongo tamokhe kirinai rok poito kuri rok selengma singsa samung khlainai rok borok buthanai rok buitala ongnai rok danda baji phunungnai rok takjak mataino khulumnai rok te bepak tatal rok hinke borok horbai gunduk ni liko ma tongnai abono tewaisa thimani ning tiarse ma tongnai kathar elambak barbar o paithak salni kokno muito khlairio sojak khlairio sramnaisa kathar kaitor sumchokno eba papno hamjagya paithakni bisar daktino phai tongo je borok sumchok nakarjagya karino kathang tongoi tongo borokni bagui sraimung tei paiflaya horni kondulno karei mungsabo tei lama korei tabungno wansukdi nini o langma paiflaya bojagao tonginai tabungno songdi kaitor sao waisale joto borno ma theitai aboni ulo kaitor bai busthumjaknai o langma srapsase phia thimani yagulo je langma abongkha paiflaya se ning tiar detong ningmol burum burum bojagao tonginai abo nini wansuktinyo ongnai ning mol burum burum kathang tongnani bagui sukna ho tonginani bagui kathang kaitor kaisa mulloban upahar rikha abongkha sumsokni yoknani tei sukna ho mol burum burum tonginani hinke sumsokni nakarmung tei mathangjaknani lamale bahai ning jodi kubuino mathangjaknani musung hinke tei mol burum burum sukna ho tonginani musung hinke nini thani koimung tongnai kaitoni kokbai mathangjak suknani kubui kokno khnadi tei abono nini langmao hamari khaksangma
tei matangjak mung tubui phainai puilaching saimanani nangnai borok somchok ganangse kathar elambaga sao jotto borono somchok khlaikya tei singsajak kaitor bai chalkha kaham khoroksa phano kurui aboni bagui somchok khlaike ma theinai hinke borok sak sakno mathangai deman ihi mathangai manya hinke khatungjaknani mungsasuk tongode I tongo o morkini yoknani tei paiflaya satokjakmani yakni yoknani kaitor sino lama rekha jisu bono ha hini saka angno lama angno kubui angno langma ani bisingti phayakhe khoroksa phano aphanaro phai manya eba sukna hawo thangi manya jisu kristono kaitor rimani o mathangjaknani kaisa lama sijak tongo bini bisingti simise bororok mathangjaknai tamni hinke जों माथांजाकना तैखे kaitor o sungsaro bororokni thani bini mung simise risiwo tamni hinba bono sini somsokni poja hilikno rujui sini jagano naoi kurusakao khasijagui thikya tei saltamni salo thangai basakha jekebo phano bono poito khlaiui yasak sokhe bo somsokni nakarjak mung mannai sijak tongo angmanmano norokno yafaririka abono kok kotorkuk elambago sijak tongma haino Kristo sini somsokni bagui thikya bo phobjakha hake elambago sijak tongma haino saltamni salo mathangui tisajakha kaitor nono hamjago aboni bagui boboni songdari sajlano o songsaro rohorkha nini somsokni bagui theinani bagui tei thimani yagolo saltamni salo thangai basakha o basama bai ningmol burum burum kathang tongai manna tike bonayo nono soitani yakni katirinani tei kaitini sajak sajla ongrinani tamni hinba ning kaitini snamjak kaito sawo burima sakni abuktui chanai seraino pogide manba bosak ogo tuima basano khairok yawi tongnai de omorok ba pogi thangpano haifano angle nono poglak naidi angani yaphabai nono tagui sakduk rikha nini chok dewal rok ani mokol baskango mangno tongo hinke tabuk nung mathangjakna bagui tamo khlainani nangnai ning nini somsokno jisuni thanio mago sinai tei nakarma sannai somsokni tomungno ma khibinai jisu kristo nini bagui nini jagao thikya tei saltamni salo thangai basakha abono poito ma khlainai hake nini thanio mathangjak mung phaisok painai sijak tongo jisu se subrai hinei bukhuk bai gosikhe phia kaitor bono kuthoini mathangai tisaka hinai bakhabai poito khlaike hake ning muthangjakha o jagao ning tamo sabo porijak de gnang de bigra de kaitor abonaiya bonayo nini bakhao poito de tong nakrui asikno bonayo tabuk ning mathangjakmani tei somsokni nakarjakmani bahaike saiman suknai jefro ning jisu kristoni bagui bukha khulugui riwo tei poito khlaisugo afurno nini somsok nakarjaknai nini pholano mathangnai tei nini bagui sukna hao tongnani bagui jaga khatijaknai o jorao poitoni bisingti surima bai ning kaitoni sajak sajla ongui mano omahai khlaiui ning angbai baksa suriui mano sukna hani o apha ang khoroksa somsok gnang borok jase ano khairogui ani somsokno nakarjadi ang poito khlaio jisu ani bagino kalbari kurso thৈরি langkha tei thangai basakha ang jisuno simino ani kaitor tei mathangnaisa hwnei ang poito khlaio aboni bagui nono hambai khairogui ani langmao phaijadi tei ningbai himnani ano phiring phaijadi tei suba phaidi jisuni mungbai sano amen